Asan Sabri Ayvazov birinci olaraq küçlü bir publitsist, ekinci olaraq küçlü bir edebiyatçı, küçlü bir oca ve insan olaraq küçlü bir şahs. Asan Sabri Ayvazov Şanâvskiy universitetinde oqudı Moskvada, Türkiyede oqudı. Yani onı tasili pek küçlü edi ve özü de ğayet istidatlı adam olğanı içün ocalıqtan başladı, Alupkada başta oca edi. Soñra 1906 senesi başladı maqaleler yazmağa Bakuda çıqqan Hayat gazetasında, soñ kene de Bakuda çıqqan Füyuzat jurnalında onıñ onlarnen parçaları çıqtı ve o, bu seneler içinde küçlü bir siyasiy hadim olaraq pişkinleşti. Onıñ içün parlament açılğanda, qırımtatar parlamenti Qurultayı açılğanda 1917 senesi, Çelebicihan rahmetli olğan soñ, Çelebicihannıñ yerine parlament başında bulundı. Yazıqlar olsun, özü ölüminen ölmedi, ebet, o, o zamanda repressiyalarğa oğradı, sovetler zamanında, amma pek çoq yazılğan kitapları ve pek çoq yazılğan maqaleleri bugün de bar dünyada, olarnı araştırıp, onı eserler toplamını çıqarsaq, daa güzel olur, inşallah.